Nyanc jai zangx zuqc haaix naaiv nyanc nor? Zuqc haaix naaiv cauv, mienh muoz-doic. Cauv nor mv duqv. Cauv naaiv benx gaic nguang. Cauv naaiv benx gaic, gaic saangh aqv. Maiv duqv lorqc. Mv nzunc naaiv yangh deix jienv lorqc. Buatc soqv deix ni oc. Mv maaih jangx wuov benx jai zangx lorqc. Mv maaih lorqc. Benx gaic mungz. Buatc faix, jangx se orv hlo nyei. Yie mienh zoux nyanc lorqc, nyanc hlo jauv oc, hnangv zoux yaac maiv zuqc maiv dorngc. Kiou daaih, kiou hietv longc caeng zouv, cauv naaic longc caeng, cauv naaic zuqc longc caeng, kiou zuqc longc zeih. Cauv naaic zuqc hietv hmei nyei. Zuqc hietv, hietv hmei naaic mv deix cauv. Cauv ziangx, zoux sen nor zuqc hietv ga'naaiv ndaang norm. Zuqc hietv ga'naaiv ndaang. Mbuo mienh waac hnangv naaic gorngv, cauv naaic zuqc maaih hmei oc. Opv naaic naaiv, hietv mv baac ninh ganh nyungc mv maaih hmei, mv baac mbuo opv duqv nyei. Mv baac cauv naaiv hnangv nor zuqc maaih hmei oc. Cauv zuqc maaih hmei. Bieqc hnyouv saah mbuo mienh muoz. Hnamv daaih mbuo bieqc hnyouv gauh longx yie mbuo lorqc. Mv baac yie mbuo zuqc gorngv nyei. Ganh gorngv jiex lorqc. Douz njiec bunh daaih. Mangc oc, huonh huonh njiec oc. Huonh huonh nyei njiec daaih liuz mbuo gorngv oix nongc ga'naaiv ndaang nyiemz nor mbuo mv duqv gaengh aqv, mbuo tiuv daaih ninh namx dien. Nzunc hnoi naaiv daaih haaix naaiv nyei oc. Caeng nor mv nongc nor mbuo bungx wuom nzunc, wuom nzaaux. Bangc jorm aqv. Mv gauh hietv jienv lorqc, ga'naaiv ndaang maiv gunv douz jaav. Ndaang gatv nzoih aqv, liuz tiuv ninh namx diqv dien. Maaih nzangv maaih daaih naaic lorqc. Maaih dangh jaax oc. Nzaaih haic nyanc duqv jaav deix. Nzaaih haic nyanc jaav deix nzauv. Guav haic nzaaih mbuo jaav deix nzauv liuz, norm mv zuqc jaav mbuo. Hnangv naaic mv zuqc loh. Mbuonx sui. Mbuonx sui. Naaiv zoux. Mbuonx sui. Mbuonx sui, mbuonx sui, mbuonx, mbuonx oc. Mbuonx sui nyei. Nzunc hnoi mangc ninh hnangv naaiv zoux. Njungx loh. Ciouv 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 bun ninh yietv zuoqc daaih. Yie mv haih corc. Ga'naaiv ndaang kiouv jienv ziangx loh. Ga'naaiv ndaang ziangx. Gaengh zuqc haaix ndaang yaac mingh wuov daaih. O, hnangv naaiv. O, yie mbuo maiv dengc nyei gux lorqc. Douz njiec gaax. Yie mbuo taaih wuov ziangx dongh nzunc muoz-doic. Wuom njiec mingh. Bung njiec mingh. Ninh daaih, ninh daaih naaiv maah. Ga'naaiv ndaang hietv nzoih nzengc naaiv aqv. Nzunc naaiv ziangx loh, muoz-doic zengc nyanc hnangv. Naaiv nyanc nyei jauv naaiv mangc gaax, aav dangh hnangv nor nyanc ga'naaiv. Laangh daaih gaax hnangv nor. Zengc nyanc hnangv lorqc, maiv hnyouv lorqc. Mbuo hnangv nor nyanc wuov. Zuoqc daaih loh. Mv maaih mueiz jaax. Lamh jiex nyei mingh aqv. Why you bought the wings? I bought them wings too. I didn't get any wings. Naaiv wuov mienh fu'jueiv oc, naaiv naaic gorngv mienh waac. Mv zeiz janx. Mv zeiz janx nor naaic. Mv daaih zoux gaax, mv daaih dorh. Nyungc naaiv cong, no, cong haaux. Cong haaux. Mbuo daaih nongc nor. Nor. One day. Got a little less because theirs was boned in. Bone is better than boneless. Boneless tastes different. Hey, is this ranch or blue cheese? I think it's ranch. Mv dauh mingh, mv dauh mingh buonv daaih. Usually they mark it if it's blue cheese. Mienh hnoi nqaeqv hnoi. Ninh gorngv buonv lorz mv zuqc mv hnomv cong-dang lorqc, fai gauh mbuo mienh waac. Hnomv cong-dang corc daaih buonv. Mv baac loz-hnoi mienh gorngv mv zeiz. Mv loz yie, mbuo mienh naaiv yie mv caux mbuo gorngv loz naaiv. Hey, just say this. Your order got them behind. Maaih ga'naaiv camv camv deix naaiv. Naaiv mbuo zuqc nyanc lomh naaiv oc. Nzorng naaiv. Mbuo mingh buonv haaix zuqc nyanc mbuo naaiv camv. Meih zuqc nyanc nqorngv aqv. Maaih nqorngv zeiz norm norqc maaih nqorngv aqv. Maaih nyei. Mbuo mangc gaax maaih naaiv deic bung norqc nqorngv hlo oc. Ong ong nyei. Kuv nyei. Fu'jueiv yiem biauv nzoih nyei nyanc hnaangx maaih i dauh mv daaih, maaih i dauh mv daaih naaiv. Lamh zunv nor maaih fu'jueiv aqv. Mv deix zunv gauh nyei hmuangx doic, guaax fun haic nyei. Maaih dauh guaax fun. Maaih i dauh mv daaih. Kuv nyei gauh aqv mingh. Mingh buonv. Zuov maaih biaa dauh guaax fun maaih, maaih biaa dauh mv daaih. Kuv sutv. I know where Lily's staying. Brian's. Gauh maaih zuqc buonv lorqc naaiv. Kuv nyei. Maaih norqc sen maaih jai, ga'maah french fry. Yaac maaih ndatc guaax, ndatc hlo ndongx. Ndatc jueiv maah. Maaih ndatc gorn hnangv. Camv mbuo duqv waac jiex nzangc. Ndui ndui nzorng. Meiv Guoqv nyei fu'jueiv nyanc lai hnangv nor, zuqc bun mangc gaax. Ninh mbuo mienh lunx mienh nyanc mv deix, ninh mienh muoz-doic. Mienh gox mienh nyanc hnangv. Yie mbuo za'gengh nor mv nangc nyanc laic, mbuo nyanc. Gox mienh nyanc mbungv. Maiv nyaah nyanc mbungv. Kuv haic mienh muoz-doic, yie mbuo nyanc hnaangx lorqc, buangh mbuo nzengc jiu naaiv lorqc, mangc gaax bouh jienv oix mbungv wuov. Hnaangx gaax oix mbungv naaiv lorqc, bun ninh mangc daaih. Buangh mbuo dien norm clip. Mbuo naaiv lorqc mienh muoz-doic. Nyanc jai zaangc nyei jauv. This one's sweet. Is this?